Ntawm no kuv yog Vam Choj, kuv rov qab tuaj qha ntawv Hmoob Las Tis rau peb suav dlawg. Yav dhau los lawm kuv twb tau qha cov yub 16 kaab hab ib kaab ntawv twg no muaj yim lub suab, hab kuv tuaj qha cov laag. Cov laag no tes cov kws ib tug laag taab, ob tug laag txooj, peb tug laag txooj, plaub tug laag txooj ntawd rau suav dlawg lawm. Ces mej twb to taub has tas yog kawm cov ntawd tag ces cia li sau ntawv lawm xwb na. Ces hnub no kuv tuaj qha kev sau ntawv rau cov tub ntxhais hluas lossis cov quas laug los yeej sau tau tuab yam. Ces kev sau ntawv ntawm lub hauv paus ces leej twg yuav sau li cas los muaj, tab sis ntawm no kuv qha kom suav dlawg paub has tas yog cov tsis tau txawj ces lug saib ntawm no. Ces kuv rov tuaj qha kev sau ntawv Hmoob, Hmoob no yog lug ua lug Meskas lawm na, Hmoob, Hmoob Las Tis rua cov hluas. Nyob zoo leej muam tus me ntxim hlub hab dlai sab, kuv xaav has tas koj yuav noj qaab nyob zoo li qub. Kws ib, ib no mas tsis yog ib os, yog lug Moob Dlawb tes puab tas wb no na, no wb. Tab sis peb lug Moob Ntsuab Moob Leeg Moob Sib tes peb tas ib. Tau sis ntsib yaav dlhau lug lawm hab. Kuv tau ncaim koj moog lawm los kuv nplooj sab tseem nrug koj nyob ua ke nraim, tsis muaj nub pluj li os me. Nuav yog mi na, tsis yog me na, mi tuab neeg zoo lug. Tus o ntxiv rau tus e no ces no tes yuav tsum rau tus no na, tes kha mas ntawm no yog ib nyuag cheem yug twm txug no tes yug ncua zog yug cov lug me ntsis no los mas. Hab ncu ntsoov koj rua nruab sab tsis pluj li. Kuv qha rua koj paub tas kuv nplooj sab tseem ncu ntsoov ib txuj kev cog lug tseg, tsis muaj nub yuav nov qaab li os. Tus o no cog lug rau rua o no cog rau tus o na, txij kuv tub qha ntau lawm lawm tab sis tus o, tus s, tus o, tus o s no tes tus so no tes txhaj li has tau qhov no xwb tes has tas o no xwb os. Tes rau lu lug kws o no tes txhaj has tau tas le os no na. Es kuv muab qha li no rua peb suav dlawg kawm es kom ncu quas ntsoov has tas thaum twg na, yog muaj tug nuav no tes yug ib nyuag nreg os, koj nyeem ntawv tes yog mus muaj tug nuav tes koj ib nyuag nreg li qhov nuav hab. Tsis taag li ntawd yog thaum kws puab sau lub dlub dlub li nuav lawm na, tes koj sau tom ntej nuav los yog nqeg kaab rua ntawm nuav, nqeg kaab rua huv qaab, tes koj yuav sau tug luj ua ntej os. Kuv qha no tes qha rua cov kws tas tsis tau paub dlua los yog tsis tau kawm dlua li no ces kom suav dlawg kawm li kuv qha nuav tes yug sau ntawv yug txhaj paub tas yug sau ib qho moog taag ib sob lug na yom, kws koj has no tes koj tsum sau tug nuav khav mas no na. Tes has tas yog koj sau taag lawm ib sob lug no los mas, ib piv txwv tas nyob zoo leej muam tug me ntxim hlub hab dlai sab no tes koj tso tseg no tes koj khav mas no, koj li txuas ntawm no moog no na. Es kuv qha kom mej to taub sau ntawv xwb os, es peb sib ntsib Li no xwb lwm zag mam rov sib ntsib dlua.